Nintewatawa kixe Manito. Nintewatawa kixe Manito weosimen. Misigego kanitawitot. Kagioxitot kitsigixek kayakia. Xesoskari kixe Manito kapixigogosimigot katipenimenang. Wenixixnit Maniton kawiawigot Marian kakangoinit kaonigigot. Kigotagigot pospilatan megogimawinit. Axitiatigong kisasagakawa kinibo kiwawakwena. Anamakamigong kixinaxi ene nisogixigatinik txibainang kiontxiapitsiba. Kitsigixigong kixompixka. Namatabe osan okitsinikaning kakinagego kanitawitonit. Mimaontsa tapixa tsipitipagimat pematisinitsin kaenebonitsin. Nintewatawa kixe Manito enigokwakaki tapixko tewatamoat pakoixi anamiatsik. Nintewatawak menotewatanging anamewitsitiwak matsa intiwin kasigatemagat tsibayak tapitsibawak. Kikan asinepimatisemen. Apetaxing.